Ka riro mā tētahi tarahiti tūmataiti te motu o Puketutu i te whanga o Manukau e whakahaere, kaua mā te Kaunihera o Tāmaki Makaurau. Ka mahi tahi a Tainui me te Kaunihera ki te āta wherawhera i ngā take pēnei i te putunga one. Heoi, me whai mana i te ture pea te tarahiti kia ora ki anamata. I nohoia te motu e ngā uri o Waiōhua mō te āhua 300 tau i mua i te taenga mai o te Pākehā. Kāti hae te iwi kai Te Whanganui-ā-Tara te kaiārahi i te rōpū Mana e tatari mai ana ki te kōrero ki a tātou nō reira Hone Harawira rarau mai anō rā. Tēnā koe. Kua tīmata te ara ki te whakature i te rautaki reo Māori hou, pēhea nei ō whakaaro ki tērā kaupapa? E kore au e whakaae, i te mea kahore te kohanga i tino whakaae, kahore ngā kura i tino whakaae, ā, kahore te, te, ngā kaimahi o Te Taurāwhiri e whakaae, kahore ngā kaiako Māori i tautoko, e tangohia ana te Pāti Māori i tō tātou reo. Mai i a rātou, ka taea koe te kite i tō rātou aroha ki te, ki te reo Māori, tō rātou mahi kia whakarangatira ai tō reo Māori, tō tātou reo Māori, ā, tukuna atu ki ngā kaporeihana ā-iwi. E kore au whakaae. E kore au whakaae mā te kāwanatanga e tohutohu ko wai ngā rangatira o te reo. Waiho mā mātou, mā Te Taura Whiri tērā hei kawe atu. Me huri tāua ki tētahi anō pūrongo i puta i tēnei rā, arā e pā ana ki te noho tūākoka o ngā tamariki. Ā, he aha ngā take matua o taua pūrongo kua kitea e koe? Ea, ko te nuinga o ēnā mai tērā rōpū Child Poverty Action Group, ā, E hoa, e Orini, ko, ko kite nei au, ko whakaarohia au, ko, ko tāhae rātou i ngā kaupapa o te rōpū mana, i te mea, koia wā mātou nei kōrero, tētahi kia whāngai i ngā tamariki, tētahi anō kia waka hāpori ai wā tātou kura, ā, tētahi anō kia whakaiti i te rahi o ngā, o ngā akomanga, me wērā atu o ngā momo kaupapa. Kaupapa rangatira tērā tautoko kaha ana a Mana. I tae koe ki te whakarewatanga o te kaupapa whare ā-hapori Māori i Kaitaia, i Kaitaia i tēnei wiki. He aha ō whakaaro e pā ana ki tērā kaupapa? Ā, āhua rangirua au ki tērā kaupapa e Orini. Me mihi ka tika ki taku, taku whanaunga a Ricky Houghton mō te whānui o tōna tirohanga, tōna aroha mō te pani me te rawakore, tōna kaha ki te hāngai i ngā whare nei mō tōna iwi. Engari tētahi kokonga o taku ngākau, e tangi ana te kite i wēnā whare i te mea, mōhio ana au nō hea wēnā whare. Nā te kāwanatanga i tāhae mai ngā whānau o Ruapotaka i panga atu i wēnā whānau ki te Tiriti kia tukuna atu ki a wai rānei. Nō reira, mihi atu ki a Ricky, Mahi rangatira tērā, engari tangi tonu ana taku ngākau mō ōku whanaunga o Ruapotaka e noho, noho kōpeke ana ki, ki ngā tiriti o tērā kāinga ināianei. Hone, hei whakamutu i ā tāua kōrero, e pēhea ana koe i runga i te mōhio i tērā wiki i pūhia tō tari i i Kaitaia, kai te pēhea koe i te rā nei? E, e aroha, e aroha ana au ki ōku kaimahi, tuatahi, me ngā whānau i haere mai ki te tari hei whai tautoko, hei hāpai i ngā mahi a taku tari kia whakaora ai te hāpori o roto o Te Hiko o Te Ika. Tērā te tuatahi. Me te mea noki i hanga hōhā ana ki ngā pirihimana i te mea pāhia atu i te wiki e kore rātou haere mai te kōrero mai ki au. Mēnā ko tētahi rangatira ā-pāti Tauiwi, e hoa, taro, taro ake te wā ka kite koe te tini o rātou me te Armed Offender Squad, ā, me te CIB, me te GCSB. Engari mō te Māori, kei hea rā te pirihimana, horekau he mea kotahi. Mm, ka aroha e te rangatira e Hone. Hoi anō kua, kua pau te wā ki a tāua e mihi ana ki a koe mō te wā i tukuna mai e koe ki a mātou o Te Karere. Kia ora rā.